ne-signing on fee. I-signing on fee ila ekuthiwa imali sisithonga semali osinikwayo. Yakwazi uba i-500k, 1.2 million, 900,000. Nje ngumathambisa lowana. Nje lowa ngumathambisa. Sometimes ezazinto zinceda uba i-player for uba mayikwazi ummuva isuke eStellenbosch ifike eJohannesburg indaba zezindlu nemoto. Nje lamathambisa, that's why i-signing on fee isenziwa. Machita, enkosi ngobuyela ki-channel. Igama lami nguSiseko, nguFootball essay lona. Indaba zavandag Machita, uAbdeslam Wadu ne-future yakhe Orlando Pirates. Eric Tinkler ujoyina i-African Giants. Istar sebafana bafana Olwethu Makhanya nendaba yakhe ye-56 million deal. And then i-latest ngolanga elihlephile indaba yakhe yoyakhe Kaizer Chiefs umchita. Ndiqale ngeyiphi top story Machita? I think maniqale ngolanga elihlephile. Esi story sakhe siqala undika ngoba fethu mna. And I'm sure indimndedwa Machita. Khona abanye benu nani abaqala ukhenyeka sesi story bafethu bayajonga i-story story esi mayicaca indaba yaso bayithini kanye kanye. Bayajonga engathi i-high profile murder case ye-celebrity. So i-latest report bafethu ithi from number 1 journalist lapha eMzantsi. Niyazi mos Football essay bafethu sibhizi nge-reliable journalist zodwa. uMazola Molefe unikise report uthi uMazola Kaizer Chiefs iphinde yayibuye eStellenbosch ngenye i-offer ephezulu nakunale yayibinikise yona, ngenye i-offer ephezulu nakunale bebeyiseqala eStellenbosch. Plus kukho ne-player ngokuyesibini Kaizer Chiefs e-offerishayo plus ne-cash. Xa kuthethwa nge-offer ngamazwi esiXhosa, i-offer imali bafethu, ila price i-buying cash. Xa kuthethwa team ibekayo ki-selling team. So ihamba njani, iqala njani, yenzeka njani? So yenzeka njani i-Grand Sporting Directors Kaizer Chiefs, Kaizer Motaung Junior, uphi useJozi okanye useSpain ngoku. iStellenbosch ingapha eWestern Cape, yenzeka njani le way? So i-club isenda i-email, i-club ifuna uthenga i-player, bayisenda i-email. Awuthetha ifonini, awusendi WhatsApp, usenda i-email. Because that is professional. Email yokuqala idla ngoba inquiry. Thina sile club sicela ukubuza uba le player ithile ubani igama layo, idlala iposition eso, neminyaka eso, nivulekile kuyithengisa na. Nike ngoku club ithi ewe kanye hayi. Nike ngoku kufike ki-offer. Nike ngoku i-club ifuna uthenga, ithumele i-offer. Kule case Kaizer Chiefs uchaza phakula email ke ngoku ba okay jonga injani imali eso, nansi offer esiyibekayo 10 million, 12 million, 16 million. And then ke ngoku la club iphendule kuthiwa Kaizer Chiefs ibenze i-offer mos iStellenbosch ngathi ayivumanga. And then kule offer ibiyimali no-Ashley Dupreez plus no-George Matlow. iStellenbosch ayavuma. Kaizer Chiefs kuthiwa ibuyile ngoku. Kaizer Chiefs ibuyile ngoku ne-improved offer plus Ashley Dupreez plus nenye i-player yesibini bafethu. Natso i-latest report bafethu Machita. Asiyazi iStellenbosch bayizovuma na ke ngoku. Asiyazi iStellenbosch bayizovuma ithi ewe kanye hayi. iStellenbosch if yavuma kuzokwenzeka la kuthiwa i-club to club agreement. iStellenbosch ke ngoku izamnika Kaizer Chiefs imvume ba mayithethe straight nophili. Bathetha ntoni? Bazothetha i-personal terms ke ngoku. Kusekhazi nansi iminyaka ye-contract esikunika yona, and then nansi isalary injani mfethu. Uphili ke ngoku uzawuthi ba ndifuna iminyaka eso okanye jonga isalary yam kaninyuse ngemali eso. Kubekho ne-signing on fee. I-signing on fee ila ekuthiwa imali sisithonga semali osinikwayo. Yakwazi uba i-500k, 1.2 million, 900,000. Nje ngumathambisa lowana. Nje lowa ngumathambisa. Sometimes ezazinto zinceda uba i-player for uba mayikwazi ummuva isuke eStellenbosch ifike eJohannesburg indaba zezindlu nemoto. Nje lamathambisa, that's why i-signing on fee isenziwa. Xa uzomuva uyayidinga imali and awunolinda i-payday kuphela inyanga. So if ubungayazi Machita ihamba njalo i-deal. Uxolo ngophazamisa, before siqhubekeke ndicela i-support, nishaye u-like okanye u-subscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. In the second top story bafethu, Eric Tinkler, the former coach Orlando Pirates, Cape Town City, SuperSport United, Sekhukhune United. Uthiwa umjita usayina i-deal yocoacha i-African Giants eGhana, i-Asante Kotoko. So iyaqhubekeka le trend bafethu, i-coaches zaseMzantsi ze-Afrika. But hey Tinkler, good luck. eGhana, West Africa, i-coach yokuqala uTinkler. But hey eWest Africa, eGhana, omnye umhlaba lo uTinkler ngena kuye.
ezinye coaches bezisiya east, ezinye coaches bezisiya East Africa, Tanzania, which is ileague yakhona imo organized, inemali more. And then ezinye bezisiya North Africa, Egypt, Morocco, Algeria. Uthinkla ngoku ungena kwenye umhlaba West Africa bafethu ku different phana. Corruption ibhaya pha amajita, organization ye leagues zakhona ne clubs zakhona ziyabheda. So Eric Tinkler, good luck bhuti. Top story elandelayo Machita Olwethu Makhanya, top player udlala USA Philadelphia Union, left center back uNtswembo blind. Kuthiwa iclub yakhe bafethu rejecte i-offer from iclub enkulu yase Belgium i-56 million. Inike ngokuthiwa iclub enkulu yase Scotland iGlasgow Rangers nayo izothumela i-offer. Sawubona na if iPhiladelphia Union iza accepta na i-offer eGlasgow Rangers. Into siyaziyo uba kuse Olwethu Makhanya uNtswembo umjita akazophela ku-MLS. Too much talent kula light bafethu. And then i-final top story bafethu zindaba ezincumisa i-fans ePirates ke ezi bafethu. I-fans ePirates ziyaphakamisa ngale i-report. Abdeslam Wadu wenze interview noMichael Morton. Wenze interview umjita wacacisa ngefuture yakhe. Ngokwesithi unqaphe kakhulu. Wadu uthi ba kuse ebenqaphile grand but kuse ngoku umnandi umjita. Uthi ayiko 100% u2000%. Uthi opportunity yocoacha iclub engaka ene-fans ezingaka. Opportunity egrowth and umjita uyayihlonipha opportunity. Ready for a new season. Umjita ude wathi ba bezifunda zonke izinto bezisithi ba yena uyafunwa eNorth Africa kanye eEurope, but yena uloyal Orlando Pirates, uloyal ki-fans Orlando Pirates and uyahlonipha i-management Orlando Pirates ngomnika opportunity yocoacha iclub enkulu kangaka. Wadu uyakwazi uthetha. Nazo fanda bafethu ngingale support i-channel bafethu go like no subscribe. If zikhona ezinye indaba eziphuma ngoku bafethu ezinkulu sengigqibela ushuta ngomajita zaba business more moja bafethu.